Terima kasih. Semoga kita yang membaca dan mendengarkan lantunan ayat suci Al-Quran tadi diangkat derajatnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin amin ya Rabbal Alamin. Hadirin rahimakumullah, kita telah memasuki acara yang ketiga, yaitu tausiah agama yang akan disampaikan langsung oleh Al-Ustadz Muhammad Yanur. Kepada Pak Ustadz kami persilahkan. Shallu ala Nabi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qail subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammadin al-bashirin nadhir was-sirajil munir wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi wa atba'ihi ila yaumil masir. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur amma ba'd. Yang mulia para habaib serta para tuan-tuan guru, segenap tutuha-tutuha masyarakat yang kita hormati, hadirin hadirat sekalian, yang mudah-mudahan semuanya yang berhadir malam hari ini dapat rahmat yang banyak dari Allah. Semoga berkah acara ini, dosa-dosa kita diampuni, serta hajat-hajat kita dipercepat terkabulnya oleh Allah. Amin ya Rabbal Alamin. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah, malam hari ini kita dikumpulkan untuk menggapai rahmat melewati kita membaca dan mendengarkan sebahagian kisahnya Nabi Muhammad. Al-Imam Sufyan bin Uyainah menyebutkan, inda dzikris salihin tatanazzalu rahmatur rahmanil ghaffar. Ketika dibacakan riwayat hidup orang soleh, di situ rahmat Tuhan banyak diturunkan. Apakan lagi nang kita baca ini adalah pimpinannya orang soleh, bahkan pimpinannya para nabi dan rasul, bahkan menjadi makhluk satu-satunya yang paling sempurna dan paling mulia di hadapan Allah, yakni cerita yang berkaitan dengan Isra wal Mi'rajnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka kehadiran kita malam hari ini di sini untuk menggapai rahmat, untuk mendapatkan rahmat yang banyak dari Allah. Semoga apa yang kita cita-citakan, apa yang kita inginkan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Rabbal Alamin. Ma'asyiral hadirin rahimakumullah. Kejadian Isra wal Mi'raj Nabi kita Muhammad ini terjadi 1 tahun sebelum Nabi pindah ke kota Madinah. Wa qabla hijratin Nabiyyil Isra mim Makkatin lailan liqudsin yudra. Sebelum Nabi pindah ke kota Madinah 1 tahun, disitulah kejadian Isra Mi'raj terjadi, yang mana masyhur, bahkan cerita itu dikenal ada di mana-mana, mobil khusus di telinga kita kaum muslimin. Kejadian Isra Mi'raj ini sudah terkenal terjadi tanggal 27 Rajab, tapi kita kadang-kadang kadama itihi tahunnya tuh tahun pabila. Isra Mi'raj ini terjadi malam Senin 27 Rajab
bertepatan dengan 1 tahun sebelum Sidin pindah ke kota Madinah. Kalau umur Sidin, umur Nabi, ada yang mengatakan 51, ada yang mengatakan 52, tapi ada pendapat yang lebih detail mengatakan umur baginda Nabi 51 tahun 9 bulan. Jadi kalau kita membaca kitab-kitab sejarah itu umur Nabi berlain-lain waktu Isra Mi'raj, tapi seputaran antara 51 sampai 52. Cuman pendapat nang paling ketujuh ulun mau empati itu pendapatnya riwayat yang ditulis ihda wa khamsun wa tis'atu ashhur, 51 tahun 9 bulan umur Nabi. Pokoknya bilanya membaca Isra Mi'raj tuh sekitaran 51 sampai 52, berarti bujur nang salah tuh Nabi Isra Mi'raj jurang umur berapa 40 aja. Tuh itu nyata luput mengarada ngaratnya. Nah, ma'asyiral hadirin rahimakumullah. Dalam perjalanan Isra wal Mi'raj Nabi yang diberangkatkan dari tanah suci Mekah menuju tanah suci Palestina, Masjidil Aqsa, ini dua tanah suci, dua masjid yang di dalam sabda baginda Nabi, Nabi itu menyuruhkan kita beuyuh-uyuh menuju kepada 3 tempat. La tasyuddur rihal, kata baginda Nabi, illa fi thalas. Jangan ikam balapah-lapah berjalan kecuali menuju ke 3 tempat. Pertama disebutkan Masjidil Haram, yang kedua Masjid Nabawi, masjidku kata Nabi, yang ketiga Masjidil Aqsa. Itu kita disuruh beuyuh-uyuh menuju tempat itu. Sisanya kada terlalu disuruh beuyuh kita. Bila hendak melakukan perjalanan beuyuh-uyuh, tujuannya 3 tempat tadi: Mekah, Madinah, Palestina. Ka Makkah lawan ka Madinah biasanya sepaket kita bila sekali tulak. Amun dasar orang itu dapat panggilan dari Rasulullah, pasti ia ditakdirkan ke Madinah. Amun dasar orang itu dapat panggilan dari Nabi Ibrahim, ia pasti akan melaksanakan ibadah haji ataupun umroh. Dan ini kada kawa direkayasa ini. Kada kawa direkayasa. Amun orang tuh dasar tatulak ke Makkah bahajinya umroh, berarti dasar mendapat undangan langsung. Jadi untung benar namanya kita bahari di alam arwah kawa menyahuti undangan daripada Nabi Ibrahim. Masalahnya ini kita kada tahu nyahot ka kada ka bahari. Itu masalahnya. Di alam arwah tuh pas dihiau oleh Nabi Ibrahim, oh ja Nabi Ibrahim bahajian ke sini. Kita nyahot kada laku pinanang membuu bener kada nyahot. Ranai awak kada nyahote. Kada pacang tatulak ke Makkah. Tapi kalau kita ada menyahot, ya pasti jalannya tuh ada jalannya. Walhamdulillah berbagai macam jalan bisa sampai tulak ke Makkah situ. Orang India tuh buaya rajinnya berjalan ya tulak ke Makkah. Orang India tuh inya kan satanah, satu daratan. Jadinya kau aja berjalan sebulan, 2 bulan, ada nanti 3 bulan hanya sampai ke Makkah. Itu orang India. Dan hebatnya orang India itu bila inya ke Makkah, inya kada mikirkan guring nang mana bekal ala kadarnya. Guringnya tuh di emperan toko, di pelatar-pelatar guringan. Biasanya kayak itu makanan di mana ada orang berbagi, di situ inya umpat berabut. Biasanya kayak itu tuh bubuhan India, inya satanah bang. Maka bubuhannya tuh liwar bilanya tulak ke Makkah nih berdoa. Mundil nang gaya menangis liwarnya ta. Ulun pernah batatai lawan orang India sembahyang. Mbe menangis saya nya berdoa tuntung sembahyang tuh. Yallah aja. Yallah. Ambe nangis bang bahasa inya, lugat inya tuh. Yallah aja. Ya nyambat ya Allah tuh yallah. Orang India. Di India tuh mazhabnya Hanafi lah, kebanyakan Hanafi mazhabnya di sana tuh.
Ada kayak kita kan tulak nih bakurinah biasanya tulak umroh, tulak haji. Nah cuman bila kita tuh sudah kasih to berarti kita itu memang dapat undangan daripada Nabi Ibrahim. Hakikatnya ya Allah yang mengundang, cuma lewat lisannya Nabi Ibrahim. Jalannya itu pian macam-macam ya, orang tulak tuh ada nang kada beduitan sampai ada nang kada beduit sampai ulun tahun 2023 bahaji modal kada banyak. Kakawanan ulun modal ada yang 250 juta, ada yang 300 juta. Ulun ada di kita gundal bahaji 40 juta sampai ya bahaji. Ulun manuin nang tukang bawa, ulun berapa bayar nah? Pian guru wajar bayar 40 aja jar. Hah jurang? Makanang lain 300 juta. Bujur-bujur jurang lo nama igau situ. Kada guru aja bujuran aja 40 juta jadi diam jar. Sanggup aja lo kopian aja. Jurang jangan 40 lebih badang itu ku bayare. Akhirnya ulun bayar 40 juta aja waktu bahaji itu alhamdulillah tah. 2023 lah imbah-imbah anu tah. 2022 kan awal-awal dibuka haji. Nah 2023 tah. Alhamdulillah tuh bahari kada dae kawa mahayal bahaji atau kada melihat keadaan diri mungkin juga kah bahaji kira-kira sekalinya ada aja jalannya han Allah Ta'ala maulahkan kayak itu nah. Bahkan ulun sekamar lagi lawan Buya Rozi Buya Ar-Razi Hashim Doktor Buya Ar-Razi Hashim sekamar ulun waktu bahaji sama Buya haji pertama juga ulun haji yang pertama juga. Mendasar ada panggilannya tatulak ya. Orang wadah kami itu berjual sayur aja. Kawatulak haji. Takajut orang kampung. Mana-mana hujungnya dagang sayur. Adalah dagang sayur tuh kahujungannya kira-kira kawan naik haji. Tuhok ngumpulakan munnya kawa. Gini bakajut tulak hajinya. Maka ONH plus pulang. Artinya nang gencang nih bayarannya foroda. Kencang bayarannya mana-mana jurang kau ngukut duit sekalinya Allah maulahkan jalan sidin kada berduit kada sidin ini gawian badagang sayur tapi kemudian ditakdirkan naik haji karena sidin balaki lawan pak haji. Jadi pak haji itu kisahnya buai mati bini lalu ke pasar cari sayur. Sekalinya tak lihat si Acil ngene memberi kepingin rupanya. Nah lalu jersidin imbah nikah kita tulakan haji karena aku lawan arwah semalam hendak tulak bahaji tapi arwah tadahulu ikamai artinya nan tulak. Nah untung tajajak di orang kampung untung tajajak kaguguran durian runtuh han itu tak wadah kami ada juga wadah kami itu nang tulak haji bajualan jaring di orangnya jengkol jualan jaring hari-hari jualan jaring tuh banggawian tolak haji ya sih den cuma lawan kabun jaringnya dijual cuma kan tatulak juga ngarannya. Nah mundasar ada panggilannya pasti tatulak ya pasti tatulak. Mudahan nang hadir malam hari ini kada mati kecuali sudah bahaji dan umroh. Jadi jar Nabi mun ikam hendak berjalan balapah-lapah beuyuh-uyuh menuju 3 masjid itu. Masjidil Haram, Masjid Nabawi, Masjidil Aqsa. Nah cuma ke Aqsa ini kita nangalih. Ke Masjidil Aqsa ini ngalih bener pian. Hendak masuk ke situ aja lapah, pemeriksaannya macam-macam. Terlalu ketat penjagaan dari Zionis Israel. Lapah. Apalagi pian hana umpat berjihad ke Palestina situ. Jangan tapi maigau nompat berjihad ke situ kita nang ini nih menolongi mulai sini gin mau nompat berjihad ke sana kada mungkin lo kok mengalihi orang timbul kena bayu subuh cari nasi kuning wan lontong ada orang di Palestina berjualan nasi kuning jadi kita nih berjihadnya mulai sini kita mendoakan mereka atau kita mengirim bantuan kepada mereka. Nah kayak itu jihad kita mun kitanya langsung turun ke situ mengalihi orang nyata mengalihi orang mengikuti senjata kada bisa timbul baya hanya berjajak di Palestina udah karena bom
mengalihi orang ngarannya. Nah, kita mulai sini aja berjihadnya kayak itu. Nah, kita mendoakan dan kita mengirim bantuan sekemampuan kita. Karena Pak Guru aja Palestina tuh maka menderita terus sangka kayak itu memang proses menjalani kiamat, ma'asyiral hadirin. Proses di mana alam ini akan segera hancur. Palestina itu memang nanti kainanya akan mendapat kemerdekaan. Kaina bila Imam Mahdi ada, bila Nabi Isa turun, hanyarkan damai. Sementara sebelum kedatangan Imam Mahdi itu masih camuh dibombardir, dihancurkan, di macam-macam camuh. Sampai detik ini kita melihat camuh. Siapapun tidak akan ada yang bisa meredam itu sampai kepada titiknya kaina, di mana tanah Kudus tersebut akan dikuasai oleh kaum muslimin. Kaina para kiamat. Jadi ini bagian daripada proses mendekati kiamat, ma'asyiral hadirin. Nah, jadi Nabi diberangkatkan dari Masjidil Haram menuju ke Masjidil Aqsa. Itu namanya perjalanan Isra. Perjalanan Nabi di bumi ngarannya Isra. Setelah Nabi itu selesai Isra, Nabi kayaknya dinaikkan ke langit. Wa ba'da Isra'in urujun lis sama. Imbah tuntung Nabi melaksanakan Isra, titik tuntungnya Isra itu di Palestina, Masjidil Aqsa. Lalu dari situ Nabi dinaikkan ke langit. Karena Fajar harus di Palestina naiknya. Kada taka agung sini naiknya Nabi nih. Naiknya ke langit tuh kada taka agung, taka Palestina. Karena menurut riwayat pintu gerbang langit pertama tuh andakannya di Palestina. Pintu gerbang nang bebujuran dengan langit pertama itu andakannya berdekatan dengan lokasi Masjidil Aqsa. Makanya Nabi naik itu kan batunya beparakan lawan Masjidil Aqsa. Nang wahini dikubahi orang pakai kubah kuning. Masjidil Aqsa sebelahnya ada masjid kayak berkubah kuning, kubah emas. Nah itu batu tempat Nabi berjajak waktu hendak naik ke langit. Disitulah bujurannya pintu gerbang langit. Kada caya aku guru aja. Kada caya naik ke. Ngelusah pina banyak bacot. Nang kakek itu tuh kada caya no Pak. Nang kawa menjelaskan itu kan Nabi Muhammad. Kita ini ditugaskan wajib percaya dengan hal nang gaib-gaib. Termasuk itu kita kada melihat mana pintu gerbangnya. Jangan artinya hendak melihat pintu gerbang langit, melihat pintu gerbang Saranjana gini kada kawa. Pintu gerbang Saranjana di Kota Baru tuh melihatlah kita. Kada orang-orangnya aja nambah isi indera ke-6. Kita nih inderanya 5,5 aja ada. Jadi kada tambus melihat. Kayak di Kalua tuh, di Danau Undan. Orang-orangnya nah kau melihat mana portal pintu gerbang alam gaib di Undan tuh. Ada nama lihatnya pintu gerbang alam gaib nang markas bubuhan Ratu Buaya, Raja Buaya tak. Nah di Kalua andekannya Kalua tuh terkenal Benua Buaya. Terkenal itu kada kegembangan. Pokoknya bila terdengar orang Kalua buaya jawabannya. Itu. Tapi uniknya nih orang Kalua nih. Di mana aja kada suah tadengar orang Kalua disambar buaya. Dada asal asli orang Kalua. Ini mau disambar buaya. Asal asli bujuran tak. Ini aja sumpahnya bahari kejar. Lawan datu-datu bahari. Pokoknya bila badarah Kalua buaya meliongnya. Ulun berapa kali caramah dibawa orang ke padang buaya. Sungainya tuh bebuaya. Mane anak buah nih gair di belakang. Nepe guru kita aja. Busiah aja baliknya kapal mepe kita aja. Jurang kau jangan berpandir ke itu. Kau orang Kalua kada kah? Guru aja orang Kalua aja. Jangan orang Kalua dosa takutan. Apa kau takutan? Aku ada jurang. Jangan takutan. Jadi ulun tuh bukan sombong bang. Artinya ulun tuh saking hendaknya melihat buaya lalu dihiga kapal seorang. Pandir ya ulun nek. Oh buaya.
buaya jangan cel. Oh buaya ya. Buaya jalan. Becungol pang. Nina yang sanak datang nah. Becungol. Saya ikong udah ada nang becungolnya. Ada paham julen. Padahal guru wae jebuhannya bila di sungai sini, di mana-mana rajin kiri kanan buaya aja. Pas ulun lalu kadede bediaman. Oh julen mana keluaran. Jadi jar buaya bapander. Kada guru wae aja. Kami kada hendak keluar jar. Kami spesial di Banyu aja jar. Tunggalakan pian di darat jar. Artinya cukup sudah pian mewakili kami jar buaya. Mungol mana jurang nenek. Di buaya darat. Di pedalaman Muara Tewe itu nah bebuaya benar, sungai Muara Eno ngarannya. Bebuaya benar sungainya situ. Arah atau mendikal tim Karangan, bahari orang nyambat perondongan. Perondongan tuh bila hendak kasang kulirang itu bebuaya benar. Ulun lalu seikung-ikung udah ada cungolnya, bahayanya. Daerah Samuda tuh bebuaya. Sama kalau Kota Baru tuh daerah Sampanahan, bebuaya benar itu. Bebuaya. Tapi ulun takuni di mana-mana tuh ulun takuni. Banyak lo orang Kalua diaman sini. Kayak di Samuda tuh banyak orang Kalua diaman situ, di Kalteng Samuda. Banyak guru aja, suah lah tadangar jualan orang Kalua sambar buaya, dada guru aja. Pokoknya bila nanti sambar itu pasti lain orang Kalua. Kan, itu bang, itu wae orang Kalua nih sakti bang. Buaya tuh bang andalan udah, andalannya Kalua. Cuman ya Allah Taala memberi karunia lawan kita beretani lain-lain. Orang Jawa, kesaktian orang Jawa ada, bisa makan beton. Tuh, orang Jawa. Kalau orang Palembang bisa makan kapal selam. Tiap pagi sarapannya kapal selam. Orang Palembang. Nah, tapi kalau kita orang Banjar lebih harat daripada semua insya Allah. Karena orang Banjar nih makanannya nasi samin. Yalah. Bisa makan hundang batu. Bisa makan sayur pucuk pako. Nah, bisa juga makan masak bom. Orang Banjar harat masak bom dimakan. Apa bian? Jadi ulun pas tulak ke Palembang itu, tulak ke Palembang. Orang Palembang nih rada-rada beparagah wan ulun. Guru ya. Kami sini guru tiap pagi sarapan dengan kapal selam guru. Ya logatnya agak-agak kayak itulah karena siko lagi dua ya orang Palembang kan siko lagi dua. Oh buhan pian makan kapal selam kah jualan? Iyo guru makan kapal selam guru. Tapi kami Banjar jualan kada kalah juga. Pernah lah jualan tadangar di Palembang nih orang masak bom. Orang masak bom dimakan pernah lah. Tidak pernah gurunya. Banjar kami bilang masak bom kami makan. Kada gegembangan, wah sakti guru jar, sakti jurang, kada buhan pian aja nang sakti ya. Kita gen sakti juga. Nah, mana kisahnya tadi ya? Nah, layau tadi mana ya? Pintu gerbang langit tadi lah. Nah, makanya mulai Masjidil Aqsa itu naiknya Nabi itu di situ sampai Nabi Bataros naik ke atas langit. Ulun kada menceritakan panjang lebar, cuman ulun mengambil sedikit-sedikit lah daripada intisarinya aja. Di antara perjalanan yang dijalani Nabi waktu Isra Mi'raj itu, Nabi bailang ke dalam surga. Ada Nabi menjingok surga. Pas Nabi menjingok surga, di lawang surga itu sekalinya ada tulisan as-sadaqatu bi asyri amthaliha wal qardu bi thamaniyata asyar. Sedekah itu pahalanya 10, sedangkan mahutangi orang pahalanya 18. Tak banyak nama naam. Banyak bersedekah kah pahalanya banyak mahutangi orang? Banyak mahutangi orang. Nah, tuh Nabi melihat tuh waktu malam Isra Mi'raj.
Nah makanya ulun bapasan nih kepada siapapun nang banyak beisi duit, tolong banyaki menghutangi orang, karena itu lumayan pahalanya gesantian, lumayan benar toh 18 kali lipat. Kenapa guru jar orang menghutangi orang tuh maka pahalanya tak banyak? Karena inya menghutangi orang itu lagi parlo bener lawan duit, lalu inya menghutangi, nah itu nama ulah banyak pahalanya. Sedangkan bersedekah biasa kan mungkin orang kada tapi perlu tapi kita memberi. Adapun orang berhutang tuh orang liwar parlonya lalu kita beri, itu nama ulah ganal pahalanya. Cuma pian wayah ini menghutangi orang itu harus siap-siap mental. Karena survei membuktikan bahwa orang nang berhutang wayah ini banyak nang kada bayar. Jadi mental tuh siapakan bujur-bujur. Amun ulun menghutangi orang, ulun itihi muhanya bujur-bujur. Ini muha ni pembayaran kakada kah? Ketahuan aja muha orang pembayaran lawan kada itu ketahuan bah bian mendasar nang muha kada pembayaran tuh kada meyakinkan lalu dasar muha hendak memuntal orang memulilit lawan orang. Ulun itihi orang ne bila ulun maitihi bina menggesang-gesang ana hutang kada jalan ulun kada hendak mau hutangi. Ulun ada duit 100.000 nah bari hija nah ya mdah hendak berhutang 1 juta kan tiadaan mencumoy dagu mahadangi udah bacangannya bayari 2 hari kurangnya pada hari kiamat kada bayar juga nya. Saking kada pembayarannya banyak benar wah ini nang kada bayar berhutang tuh pian banyak benar. Bila bepandir tolan kita jar ulun kena bayar arba lah, jangan hakon menghutangi bapak bayar arba, hutang tuh bayar duit jangan bayar arba. Atau pian sambatnya ulun kena bayar ja bila bulan 2, jangan hakon bulan tuh sebiji seumuran, ada bulan 2 dikira kita bulan 2 tuh Februari, sekalinya kada mahadang bulan 2 biji. Hati-hati pian dihalabiwinya, hati-hati bener toh, ada asal-asalan kita. Dan bagi kita nang mahutangi orang itu atur janji itu sebaik mungkin. Janji misalnya tanggal berapa ikam bayar kira-kira tanggal berapa, ujarnya insya Allah tanggal 15 Januari. Kaina bila sampai 15 Januari pian nambah hutang itu harus managih, jangan dibiarkan kada ditagih sampai tanggalnya. Kada ada jua orang nih pina datang tagih wala nih tanggal 15 mana janji ikam semalam. Nah inya nang mana nang berhutang nang baik itu pasti tak mun kada kawa bayar bauzur ulun sebujurnya duitnya sudah siap tapi bini ulun mendadak garing itu ulun ongkosi jadi ulun kan bayar baujurnya bagus nang kayak itu. Ini nang kebanyakan jangan hendak baujur bayar tanggal 14 orang mencek mengatakan harau nomor kita di bloknya, ditelepon nih kada aktif lagi, dicari alamatnya entah di mana kada jelas. Ada juga dapat alamatnya sekali dituntai jar orang udah pindah orangnya. Ngaleh benar nang kayak nenek. Jadi jarwah nini bahari mamadahi ikam tuh aja dalam hidup ingatakanlah pilanduk tuh sekali aja karena jaret. Jangan lagi pilanduk dijaret 2 kali. Artinya mun sakali bunguli orang dudi jangan lagi ciri muhanya namana kada pembayaran nangis darah dudi hendak berhutang lah akon mau hutangi lagi. Bukan berarti tega tapi kita ingin menyelamatkan inya. Orang tahu hutang itu Bapak Ibu jangankan orang yang kayak kita biasa mati syahid nang nyata-nyata masuk sorga, umpat berperang dengan Nabi, mati syahid di medan perang pasti loh masuk surga, tapi ada hutang kada jadi ditahan oleh malaikat kada boleh masuk surga mun hutang belum bayar.
Itu nang dijamin masuk surga, apalagi nang kada ada jaminan ngene. Mati syahid kada kau masuk surga, apalagi mati sakit. Hah? Makanya pikirakan bujur-bujur pian. Jangan sampai kita nih, jangan sampai bilanya kita ada tahutang tuh kada bayar, dan orang nang sudah tahutang lawan kita lalu kada bayar, dudi jangan dihutangi lagi. Kasihan nih kebanyakan dosa menanggung nang itu tah. Aja dia ada orang batakon nih. Manajer hutang tuh bagusnya bila orang kada bayar tuh diikhlaskan ataukah menagih di akhirat kaina. Jadi tuan guru berbeda-beda tuh pendapat tak. Nang bagus itu jarsidin ditunda sampai inya kawa membayar. Tetap kada kawa bayar, ikhlasakan hal lagi. Ada nama nyuruh kayak itu. Tapi ada juga nang kada ujar sidin jangan diikhlasakan. Hutang tetap hutang, biarkan kena tagih di hari akhirat. Karena kita di akhirat kena parlo bener lawan modal di situ tuh. Jadi mau ada orang tahu hutang sebiji gen makan gugudoh, kada bayar, kita tagih di akhirat kena lumayan gesan pahala kita. Ya itunya di akhirat tuh udah tahu urusan lagi. Siapakah palar taros. Mana ada jalan pahala palar taros. Oh si anu suah menampiling kada minta rela palar pulang. Oh si anu menyembati seorang, oh kesempatan kita menagih. Nah makanya untung benar pian nang disambati orang di media sosial, di TikTok dikuya orang, di Instagram disambati orang, di YouTube dikuya orang, pahala nimta lumayan. Jadi jangan dijawabi beliuran nih nyambati di TikTok tuh, bereneh ya, jangan dilawan nih. Maramnya sih tuh ada bebuihan muntungnya nyambati lumayan berapa juta komentarnya menyambati seorang itu kayaknya kawa dituntut di akhirat ayo maka katuju bener nyambati orang le ayo pian mun bahari orang menyambati orang tuh palingan dudukan di palatar sambil mencabuti huban tidak bakutuan 4-5 rangkap orang disambati bahari. Wah ini kada lagi, wah ini nyambati orang di alam gaib beritaan, jadi di medsos nyambati orang le, dawa zamannya udah. Nah jadi itu kita nang mana nama hutangi orang sampai jatuh tempo tagih. Bila inya kada kawa berikan kelonggaran waktu. Misalnya jarnya mudahan kawana bulan dudi berikan kelonggaran sampai kawainya bayar. Adapun bagi nang bahutang, ayo sadar diri bahwa nang kita pakai itu harta orang. Kewajiban kita mengembalikan seapa bahutang seitu membayari. Tapi nang paling bagus seapa orang mahutangi kita membayarinya balabih. Itu nang paling bagus. Khairukum janabi ahsanukum qadaan. Sebaik-baik di antara kalian nang mau membayari hutang tapi malabihi dalam artian tidak berperjanjian. Kalau ada perjanjian dari awal itu ngarannya riba. Kullu qardin jarra naf'an fahuwa riba. Setiap utang piutang nama ambil manfaat di dalamnya maka tuh hukumnya riba. Pas mau unjuk duit, nah ikam kuhutangi jar 200.000 bayari kainalah 250.000 riba karena ada janji di awal. Jangankan berjanji nang kaito bepandir nang maipek gen riba sudah nawal ja aku mau tangi kau 200 diganang-ganang kawan lah ja paham-paham lah tuh riba sudah. Atau misalnya ribanya dalam bentuk lain, nah aku mau tangi ikam jar 200.000 pijati pang bahuku satu mat riba, pijatnya tuh riba. Itulah kenapa barang-barang yang biasa disandaakan itu kada boleh dipakai. Karena hukum sanda basanda itu sama dengan hutang. Barang sandaan itu dijadikan jaminan hutang. Makanya barang sandaan itu udah boleh dipakai. Ini orang menyandakan sabida motor nih. Sandai bang kawan dia sabida motor kojar. Berapa nih jar? 3 juta maiwai jar. Itu mau dijual sebenarnya payo 8 juta tapi nya menyandakan 2 juta. Kita nang dapat barang itu kada boleh makai sepeda motor tuh. Dia makan aja, dia makan
diam beda motor tuh. Amun kita lajak sabeda motor tuh loko harganya turun. Bebaya kita namanya ndai bawa terus ke hapau, bawa angkot baneh. Asalnya beturang payu 8 juta, pas 2,5 juta aja lagi payunya. Ada kawan nang itu. Makanya ulun paling kada katuju, bahasa Sanda tuh menyandai itu paling kada katuju. Guru aja Sanda iya kan pang HP kada yulan ada. Kan bila hendak berhutang ha. Berusaha no tuh artinya mun sekedar ini jaminannya jualan Allah dan Rasulullah aja sudah. Kawala guru jepian percaya gampang jurang ikam tuh muha paling nyaman dicari bila ikam kada bayar aku cari itu bang. Itu aja kada tapi lapah ada. Kalau orang artinya kada percaya apa supaya kita nih percaya unjuk orang sertifikat. Oke, unjuk pingkuti sertifikat tak. Cuma hanya sekedar mamingkuti sampai di mana jatah waktunya. Karena bila orang bayar boleh kan jaminan aja nginto. Ada kita nih salah bila ada orang menyandakan barang lalu asa ampun kita. Weh sudah motor hanyar kawan jo. Aku menyandai kayak ampun seorang. Itu ampun orang lain ampun seorang jangan diotak-atik. Banyak kita nggak ada paham tuh masalah kayak itu riba. Nah amunnya bayar hutangnya tadi dasar kita nang malabihi untuk bayar itu paling baik. Jaka ulun tahu hutang lawan orang misalnya 200.000 pas bayar tuh nah ulun bayari lawan pian 250. Jurang kenapa guru maka balabih aku tanda terima kasih itu paling baik ya Nabi ahsanukum qadaan. Itu yang paling baik karena tahu tanda terima kasih. Itu orang bila berhutang tak. Nah, cuman ya wah ini tadi jualan mengkawai hidup tuh jangan berhutang. Hidup tuh supaya damai, supaya aman, jangan berhutang. Karena pian bila hidup tak hutang tuh kada damai. Hendak guringna caget mata beitung kasau. Kalehatan muha orang nama hutangi. Isok tanggal saano bah. Iya bubuhan kreditan pulang datang. Malam besok barabah cagat pulang mata ke atas. Iya pulang. Bubuhan nang bayar impor mah pulang belum nah. Iya pulang bayar ini nah bayar besamut kepala. Kadang besamut lagi ya besalim bada. Kebanyakan berhutang sana berhutang sini berhutang. Siapa ya yang paling banyak berhutang rajan ya? Binian. Paling ketujuh berhutang binian rajan. Atau bibinian nih bahaya pian wahene. Ada bibinian yang berbahaya wahene. Kada tapi mau diboy berjalan. Nyalaki pindah himong rajin pindah panjalan benar nih kada lagi di rumah aja. Tapi pang kada berjalannya tuh HP di tangan. Satu mat halat sehari datang paket. Halat sehari datang paket. Aja nyalaki paket terus datang ke rumah. Supi pang, supi apa ngarannya? Supi pai, supi ngapa ngarannya gitu. Mau pindah musti ulun wah ini guru aja kada tapi ke mall lagi, kada tapi ke pasar lagi. Tapi paket datang bahalat sehari. Nebak ada minik lah laki bayari. Cinik kepala laki mikirakan. Makanya hidup nih paling nyaman kada berhutang. Kada berhutang tuh paling nyaman sudah. Mun kada kawa paksa berhutang. Tugin tak paksa, cuma aja guru bilanya ikam tak paksa berhutang, niatakan ya Allah, ulun berhutang hendak bayar capat malunase. Niatakan kayak itu. Bila ikam berniat kayak itu jasidin insyaallah lakas tuntong jasidin. Insyaallah lakas tuntong biar hutangnya. Nah, kayak itulah jadi pahala menghutangi orang tuh 18 kali lipat. Adapun bersedekah 10 aja. Cuma 10 itu tuh sedekah yang normal, yang rata-rata. Walaupun sedekah itu dalam kitab lain ada tingkatannya. Ada sedekah nang pahalanya 90 kali lipat. Seperti bersedekah diberikan kepada orang buta. Orang buta lawan orang narahatan karena musibah. Kebakaran, kebanjiran, gempa, tanah longsor, tsunami, atau kena apa aja musibah, kita membantu itu pahalanya 90. Tak banyak. Memberi orang buta kayak itu juga tak banyak pahalanya 90 kali lipat. Ada lagi yang lebih banyak, basodakoh lawan keluarga.
itu pahalanya 1000 kali lipat. 1000. Siapa yang kita bantu? Keluarga dekat kita, qaribin muhtaj, keluarga yang lagi parlo. Siapa arti keluarga? Orang yang memang ada ikatan keluarga, dang sanak, mamarinaan, sapupuan, itu tak cuma wayah ini Pak, dang sanak rasa orang rasa dang sanak. Wayah ini dang sanak nih bila berduit bedang sanak. Bila kada berduit biar bedang sanak saoma saabah, kada diakuinya dang sanak. 7 orang nang rumah jabuk di situ tuh ialah adingmu lain aja. Padahal ading seorang mual bener dah aku mah akui. Tapi lamun sudah keluarga tuh sugih sapopo 4 kali ya mah hitung akan cuornya. Ikam tujar nih datuk sama pada datuk bedang sanak. Oh my jauh deh itu. Jauh abaat dengaran itu kada akrab lagi abaat jauh. Datuk sama pada datuk nang bedang sanak manurnakan kita. Bujur tak kait tapi jauh. Tapi ngarannya sugih. Lalu tuh aja nang sugih di situ tuh sapu pokok. Sapu pokok tuh nang itu tuh sapu pokok. Wah kada kisah emang aku itu bang. Itu orang wahine. Jadi sugih itu bakulanya di duit. Gara-gara duit lalu bakula. Bila kada berduit kada bakula. Biar bakula tetap kada bakula. Ya itu kula. Tahu lo kula. Bakula aja orang. Keluarga bila berduit keluarga. Sama bila terkenal artis kah? Kah? Pian banyak mah aku keluarga. Ulun kada sekali dua bang, orang datang aku keluarga. Kamu orang keluar leh aja, julan. Orang keluar, aku nih keluar asli aja. Abahmu tojar anak kemanakan kok? Abahmu tojar anak kemanakan kok? Ulun takoni, abah ulun siapa ngarannya? Julan. Abah Ikam Hamid, iyalah. Nih julan. Abahku Sarwan nih. Nyata bener lah. Tapi jam muha tuh mahirip ikam ja anaknya nya mau penjurang. Mungkin muha ku nih muha pasaran jer kok muar bener kok. Bisa aja na mengaku-ngaku kayak itu leh. Mengaku apa-apa kah binata kait-kait saraba macam. Lagi nang susah beheri dede orang mencari dede orang mengaitakan dede tak kali sudah behimat ngaitakan kita bawa kula ajar. Kula datang di datu adem kayak itu bang fenomena wayah ini dang sanak rasa orang rasa dang sanak itu wah ini itu banyak bener wah ini. Jadi keluarga tuh dibantu bila ada keluarga kita susah, keluarga kita berdahulu pian tuh berjakat, jangan mau unjuk jakat ke orang berdahulu, keluarga berdahulu diunjuki. Silahkan pian pelajari kitab fikih, boleh berjakat fitrah itu tak lewat pada sembahyang Id. Padahal hukum asalnya zakat fitrah itu tidak boleh melewati sembahyang Idul Fitri. Tapi karena kita menunggu dang sanak kita nang pacang menerima zakat, inya hanya datang imbah tuntung sembahyang Id, boleh zakat itu ditunda demi mengunjuki keluarga. Itu dalam fikih. Saking pentingnya membantu keluarga. Ini kada bejakat orang diunjuki. Keluarga seorang ungut dede dapat pina musti membawa orang tolak umroh kemana-mana, tapi keluarga seorang desuah dibawai membawai orang aja pang kawan dibawai, ayo kita tulakan kawan aja aku aja membayariakan mamarina seorang seumur hidup ke desuah kamakah desuah dibawai 7 orang acilmu tuh bahari tuh hok maharago kau ada hakon lah kau bawa kada aku aja kada lipal wan acil tak ungah bener muha bener jurang ini ada boleh nang itulah lawan keluarga tuh bila kita berbuat baik sedekah 1 pahalanya 1000 kali lipat itu lawan keluarga. Ada lagi nang tak kenal sedekah itu diunjuk lawan mama abah kita sama lawan mintuha gitu juga. Berapa lipatannya? 100.000. Nah makanya wan kuitan tuh diubari rancak-rancak nikah de kuitan hendak duit mau hutangi
Toh jakuitan ada ka duit je 200.000, aku kada ada duit lalu, ada mah aja, kena minggu kena bayari malah aja, ungolnya jadi kakanak. Aku jakuitan jaka tahong muhamonin nangka ini bahari lagi halus ku picik di hidung. Atau jakuitan ku pangop di luang tuh sekira kada keluar muar bener aku. Sudah gandal kuitan dihutangi, bapak. Pian jaga kuitan hendak menghitung jasa sidin nak bayari kita nek. 1000 kali bawa sidin naik haji ya kada tabayari belum jasanya. Kada usah gin jasa nang lain-lain. Kabab aja berapa sidin rugi menukarakan nginta. Kabab, tahu lo kok kabab? Pamper tulisannya. Tulisannya pampir loh kok. Pampir. Tulisannya pampir, Bang. Pampers. Itu berapa habis duit kuitan nukarakan pampers? Ayo pian. Jaka kuitan tuh managih, bayari aja sidin duit pampers nih toh. Nih, pampers. Pampir deh tulisannya. Ada kebayaran ini bayar kuitan nambah hutang 200.000 ya dihutangi, ada pintar sama hama kakanak itu. Nah jangan sampai kita gitu memberi kuitan pahalanya 100.000 kali lipat. Ada lagi pahala yang lebih ganal daripada itu, memberi ahlul ilmi. Siapa ahlul ilmi? Orang alim. Kita bila memberi orang alim itu pahalanya 900.000 kali lipat. Beri orang alim kenal pahalanya. Makanya orang rajin ketujuh memberi orang alim. Maka orang hendak banyak lagi pahalanya, banyak orang memberi orang alimnya banyak lagi pahalanya. Kayak itu. Makanya pengen lihat di Jawa rajin, awan di Madura. Kakanakan halus-halus kayak ini nah. Diunjuki kuitannya duit 5.000. 10.000. Tujuannya untuk apa? Bila basalaman lawan orang alim, salamannya tuh betempel. Ada duit, nah diunjuk. Sungkem sama kiai, nah saliman. Tuh ada duit tuh nah diunjuk 10.000, 20.000. Kuitannya mau unjuki satu nilai plusnya malah jari kakanak menghargai orang alim. Itu di sana. Nang kedua, bila kakanak tuh batakon berapa mak pahalanya memberi orang alim, ujar sidin kiai kita menyebutnya 900.000 kali lipat. Jadinya semangat pian. Dan itu memang ada dalam kitab. Dan itu di Jawa, di Madura adat itu dipertahankan benar. Kalau wadah kita kan kada. Wadah kita biasa jadi salaman orang alim. Ada nabi bilang wadah orang alim dia tahu di basa makan tiga kali nambah di rumah orang alim. Wadai karing orang alim habis, banyu orang alim habis, baya bulik makasih guru lah jar. La ilaha illallah. Jagur sakumpul bahari memberi pasannya. Bila bailang ka rumah orang alim jangan bawa jariji 10. Maksud sidin apa? Tangan tuh ada bebawaan. Apakah dibawa? Orang alim tuh kadang hendak minta tapi itu adab kita lan sidin. Jangan bawa jariji 10. Sidin tuh mau orang datang tarima sidin tarusai. Tarima sidin disorongi banyu, sorongi wadai. Habis wadai orang alim disikat. Maka alasan berkah guru aja. Ambil berkah di rumah pian aja. Lawan ulun pernah mendengar aja bila orang alim tuh nyoroh makanan di rumah orang alim tuh jadi obat jar. Jadi obat bagi hati. Hati ulun ini penyakit guru aja, makanya ulun makan bener. Maju di samping mau obati parut nang kalaparan kayak itu nah. Harap bener akal modus. Baya bulek anda ulun minta relai guru aja. Makasih banyak guru lah. Jago dok bule. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah jago dok habis pulang wadai kareng kok. Nah kawai kayak itu pang sudah. Padahal pahalanya memberi orang alim tuh ganal benar 900.000 kali lipat. Jadi itu ditemukan Nabi waktu malam Isra Mi'raj, sedekah 10 kali lipat, mahutangi orang 18 kali lipat. Nah ma'asyiral hadirin, terakhir oleh-oleh baginda Nabi waktu Isra Mi'raj adalah perintah salat. Jaga salat baik-baik, jangan tak tinggal, jangan tak hutang, apalagi sampai batamat sembahyang jangan. Kalau kita garing sembahyang tetap digawi, boleh dijamak. Bila kita garing tuh nang kada kawa bangun, minek kepala, pusing, apalagi di rumah sakit, sembahyangnya boleh dijamak.
Kayak apa menjamak sembahyang tuh paling nyaman? Guru sakumpul malajari, bila datang waktu johor kita berniat aku menggawi johor di waktu asar, berarti jamak takhir ngarannya. Kaina menggawinya jam berapa? Ya 15 menit sebelum maghrib sadang johor 4 rakaat, asar 4 rakaat, 15 menit sebelum maghrib menggawinya diakhirkan. Tuh imbah tuntung sembahyang kada lawas ajan orang maghrib. Bila orang adzan maghrib langsung sembahyang maghrib niatakan dijamak dengan isya. Jadi isyanya digawi di waktu maghrib. Tuntung bemaghrib langsung be isya. Bis itu istirahat ya lagi pian. Subuh aja lagi nah hendak sembahyang. Berapa hari pian garing ka itu aja menggawinya. Kada ada alasan garing itu parai sembahyang, kada ada. Apalagi di perjalanan kada ada alasan parai, boleh dijamak, boleh dikosor. Jarak 82 km kita berjalan, boleh dikosor, boleh dijamak. Ini bunyinya aja tolak kahaulan bersembahyangan kada. Kita mau ambil berkah guru sakumpul jar, kita tulakan kahaulan. Bagus. Tapi kenapa kada sembahyang? Ya Allah, sarik guru melihat. Ini je guru hadir haulan ku aja pang. Bersembahyangan kada. Orang sembahyangan inya kada ada sembahyang. Ada juga yang sembahyang tapi salah. Awak berdiam di muka imam, sanganya mau empati imam. Mau empati imam nang di musola sakumpul. Seorang berdiam di parak masjid Pancasila sini, mau empati imam di situ, jauh bener. Ya Allah, nah makanya tuh penting bener hidup ini nuntut ilmu lah. Mana ada majelis, ada orang alim, ada orang berceramahan tuh didengari supaya talinga tuh hawas, supaya nang beluang juga tuh talinga kayak itu nah. Aja hinggan situ pihanai sudah lapar baru tau lah. Ya, hinggan sini ulun sampaikan minta ridho, minta halal, minta maaf mun ada salah ada khilaf, mudahan kita baratan panjang umur, sehat afiat, qabul hajat, hidup berberkat, selamat dunia, selamat akhirat. Amin ya rabbal alamin. Hadza minni wa lakum minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Pak Ustadz. Semoga apa yang disampaikan beliau tadi bermanfaat bagi kita semua. Amin amin ya rabbal alamin. Sebelum acara ini kita akhiri, marilah kita berdoa bersama. Kami minta kepada Al Ustadz Muhammad Yanur untuk membacakan doa haul abah guru sekumpul. Kepada Pak Ustadz kami persilahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa alihi washabihi ajmain. Allahumma awsil wa ahdi wa balligh wa taqabbal wa athib thawab ma qara'na min anwa'il khairat fi hadzal majlis al mubarak hadiyatan wa usilah wa rahmatan nazilah wa barakatan syamilah sadaqatan mutaqabbalah nuqaddimu thawab dhalik wa nuhdihi ila hadratin nabi sallallahu alaihi wasallam wa ila arwah jami'il anbiya wal awliya wasyuhada wassulaha wal ulama wa nakhussu li sahibil hul al-arif billah al-syekh al-hajj Muhammad Zaini bin Abdul Ghani al-Banjari صولح وفراعه من انتسب إليه والأرواح جميع مشايخنا معلمين وآبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا ذوي أرحامنا ذوي الحقوق الواجبة علينا والأرواح جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات أوصل اللهم ثواب ذلك منا إليهم واجعله نورا يسعى ويتلألأ بين أيديهم اللهم اجعله فداء له من النار فكاكا له من النار نجاة له من النار يا عزيز يا غفار ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم تب علينا إنك أنت التواب الرحيم صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم. Dengan berakhirnya pembacaan doa, maka berakhir juga acara kita pada malam ini. Mari kita tutup acara ini dengan mengucapkan hamdalah. Kami selaku pembawa acara, apabila terdapat salah kata dan hilaf, mohon dimaafkan, karena kesempurnaan itu hanya milik Allah Subhanahu wa taala. Akhirul kalam, wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.